Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kepaîkeu hezie kena tingkum 2024, rimai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Kedeirei ge mâchîmi lume World Health Organization, WHO me ne sa ze, hezau mi hangge siarabe riâ sakbe gene tingkum sangne kedeirei lui ge ziemmena million kechumme chai lei ze kacheu lei. Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube pat desiesia nggi hegei ngkailakbe ze sau mak ze la rei lei. Maning Leiki, Kakching District, Kukime kelo Pangal Tabi ge Ngkime mpuinung kechîngme petingkum 45 kau ze Kukime kelome ramme ne i ne ze nripat kai de lei ze kacheu de lei. Pa ze Tengnoupal District Senam kelo tat ra hangge tatpat kau lei ze sa lei. Tattibe ndikeu hezie 30 mai ge zai chipau pui du ze Kukime kelome ramme ne i ne ze nripat kai lu ze Assam Rifles sipaime dage pei gai de lei ze kacheu de lei. Aize du hezat kena kakge desiesia nggi hegei ngkailak ze bambe ting ge ze desie yibe tew nei ze helung yibe teiliabe kat de lei. Ngkime nchui ge dau lei zaine ndaigum gu mei. Zaine Manipur Imphal ge nzenai bamai ge penui ki ngga ze relief camp ge bam ramme ne Manipur ge kakleube patbe ge desie yibe ze teiwang dai kelo ra hangge Indiaram gu centreme ne du pie ze ning tinggeu gai ra hangge protest tewbe ge policeme nai protesterme kakge kakleube pat ze police sipaime ramme ne mimikdui patbe tear gas kap kai beibe gene protestersme nai police sipaime kakge nggi hegei kakleube pat ze mina hang 10me zai chipau ruge leisiname hename mina hangchum du kahezam lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram gu Excise and Narcotics Minister Lalnghinglova Hmar benai Assam Excise officialme kakge tattibe sum mai ge hero bam ze sam ngua kaheki de lei ze kacheu de lei. Zai chige hero bam ze sam ngua hekibe gene state kena hero lu ze state kena ge tew ze kamneube mru drugs zube tâtewbe ramme ze tew ngga ra hangge hezua gai ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige sam ngua kahekibe ge Assam Excise gu Secretary peu Indreswar Kalita benai Excise gu Commissioner Jitu Doley ne Lalnghinglova Hmar suage rang gai de lei. Assam ge tew ze kamneube mru drugs teigube ramme ze Myanmar gene Mizoram zaine Mizoram gene alia Assam ge teigut lei ze. Zaine Mizoram Kolasib gu Fast Track Court heturambe ki ne kechîngme mpeunung mina hangkat petingkum 57 kau ne henapoine mpuimi ze kedui beibe ziegene tingkum 20 kebang ge bang ra hangge kamkeu gai lei ze acheu zai kechak rangkâng du 7,000 nzua ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu ze tingkum 20 kebang ge bang ra hangge kamkeu gaibe ge kechak rangkâng ze du 7,000 nzua ra hangge kamkeu gai de lei. 7,000 kechak rangkâng nzua ra hangge kamkeu gaibe ge nzua mak tina keu 3 kebang ge bang si gu lei ze kacheu de lei. Zaine Jharkhand ge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Pakur District, Pesongga ge kakleube patbe bam kelo, Gopinathpur kelo ge, ngkiami gai ra hangge tatpatbe ge, Pakur District gu administrationme ne nzenai bamai ge tew nsau ni lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma Jharkhand ge hezie kena ne hangge tebeitew tat de lei, zai chige Pakur District Gopinathpur kelo, Pesongga ge pebau kena kakge kakleube patbe bam ge tebeitew tat ra hangge tatpat de lei, kagene mpui himdi gene Pakur District gu administrationme ne tew nsau ni lei ze kacheu de lei. Gopinathpur kelo sau ze Pakur District pebam kecham cham ge tebeitew tat mi ze ngkiami ra hangge Pakur District administrationme ne lun lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu centreme ne Manipur, Churachandpur District ge 9 Assam Rifle Battalion sipaime je lutu lu ze chipau kelei ge Central Reserve Police Force, CRPFme je kai ra hangge tewbe lam ge tribal Kuki Zo hezatme ramme ne chia dau lak lei ze oppose tew de lei Indiaram gu centreme je. Zaine Assam ge tettibe ndikeu zie 22 mai ge leisiname petingkum 12 kau ze school leisiki gene peki helat wang kakdaibe gene nîm tat ti ze Arunachal Pradesh Sadiya gene chai ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Nîm tat time kidnappersme ne pe kibaume je kecharangkâng pat kai ra hang lang kai ze mengeu kie ze demand tew lei ze du kacheu lei. Zai chipaube case gene mina hangna Najuso Tamai benai Gobind Tamang je policeme ne nîm de lei, nîm lu ze penai je kedung ze kedi ze sam kaneube gene napoine gu kechaipum bam ze rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari ne sa ze, mâti mak ze Indiaram ge road accident tewbe ge kecharangkâng pei mak ze reheuki ge teleu rabe cashless treatment ze chu gu de lei ze kacheu de lei. Chuna aipau scheme pilot project ze Chandigarh benai Assam ge â la de lei ze sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, Manipur ge kakleube hezat kena kakge patbe gene chai dime ki kelak ramme ge kecharangkâng crore 14 ze lakh 60 peirei peichang de lei ze kacheu de lei. Nzenai kapaîkeu hezie kat bamai ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur gu Assembly ge rangba gai ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebakbe patbe gene mina 226me zai chipau ruge mpuimi mpuinung zaine henapoine du chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Central benai Manipur gu government ne Manipur ge kakleube patbe gene chai dime ki kelak, kelak kat ge kecharangkâng lakh 10 lakh 10 pei lei, zai chuna peitat tibe ze kelak 146me je peitat de lei ze kacheu de lei. Assembly ge ntewbeibe ziegene kelak 48me du chuna riâ pei mak lau beibe ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne kak ze chuna pei dai ra hangge tâtewkeu ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge tettibe ndikeu ge government gu service tax gene kecharangkâng crore 1,82,000 wangchang de lei ze kacheu de lei. Tettibe ncheukeu gene 10.3% na nto de lei ze sa lei. Zai Paris Olympic kantabe ge Indiaram gene shooter Swapnil Kusale ne 100 meter gimi kap kahelitbe ge bronze medal duiwang de lei ze kacheu de lei. Paris Olympic kantabe ge chuna Indiame pelane medal kechum duichang de lei. Zaine tettibe sumai ge Nigeria kedei North Eastern State of Borno ge bomb puakpatbe gene chuna mina hang 19me chai chang de lei ze acheu zai hang 20me kahezam de lei ze kacheu lei. Zai Ahmedabad, Gujarat ge tettibe NEET UG exam ge NEET UG exam gu total mark pelane 720 ge 705 ngaube kau leisiname tettibe Gujarat gu board exam kezingkeu ge bambe ge exam fail di kau lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge sam kaneube ge bezi tat kakesangbe nruibum ne pat rai mei nune nrui ne pat rai mei kacheube sam kaneube ze seudau la lau lei, leusdu kakleube patbe za seu ra hangge numai me lei. Kagene Indonesia kedei ge mina hangkatpeu ne hezau sakme neu lu ze pekangpeu je aipaube sam question neu bei ze pekangpeu ne kang mak bei dege pekangpeu je deichat ndi lei ze kacheu de lei, zai pechu du du policeme ne nîm de lei ze sa lei. Aigene namai kapaîkeu hezie 2 tingkum 2024, rimai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.